السلام عليكم. دونك حصة اليوم مهمة جدا. نضطر نخرج شوية على هذا الموضوع ونناقشوا عدة أفكار في هذا لي سويت. دونك رجاء نتابعوا jusqu'à la fin de la séance. Alors on va montrer que la somme harmonique est divergente selon deux points de vue. Le premier point de vue هو اللي كانت عندي donc ce qui est demandé في هذا l'exercice. Là كانت عندي une suite convergente UN qui converge vers une limite L. فراه toutes les sous-suites ou bien les suites extraites convergent vers cette limite L. Par exemple, U de N et converge vers L. U de N au carré et converge vers L. Je rappelle, c'est quoi une suite extraite? Il est كتكتب على هذا الشكل U de phi de N. Avec هاد phi de N, c'est une application من N ل N وكتكون croissante. خصها تكون croissante. هذه الفكرة ديال هذا التمرين. الفكرة الثانية هي لو كريتير ou bien suite de Gaucher. سنناقشها وسنناقش واحد الأمر كذلك قد يخطئ فيه الكثير. مثلا إلا قلت لك étudier la monotonie ديال هاد لا سويت UN اللي كتكتب على هاد الشكل la sommation من k allant de 1 jusqu'à n ديال 1 sur n plus k. Qu'est-ce que vous allez faire? Vous allez faire UN plus 1 moins UN qui est égal à la sommation donc من k allant de 1 jusqu'à n plus 1. فاش خصك ترتب على هاد n ما تنساهش حتى هاد n نزيدو واحد n plus 1 plus k moins donc la sommation من k allant de 1 jusqu'à n ديال 1 sur n plus k. دونك هذاك غتكون زايد على هادي بدو تيرم. اول شيء غتخرج لو ديرنيي تيرم باش يكون عندك هنا في لافان ان و ان وقع تيليسكوباج، يعني غتخرج هاد لو ديرنيي تيرم غيكون هو تو رومبلاس ك باغ ان زائد واحد دونك اللي هو ان بلس ان بلس ان بلس ان عاد موان الان عاد بلس كتبقى لك دابا بلس ك لا سوماسيون ك من ان جوسكا ان ديال 1 sur n plus 1 plus k عاد موان هذه هي UN donc la sommation من k allant de 1 jusqu'à n ديال 1 plus k. donc هذه عطاتنا 1 على 2 n plus 2. هذه لو وضعتي UK هي هذه دونك هذه زايدة على هذه لي زانديس الفرق بيناتهم هو واحد، يعني هذه يبقى فيها لو ديرني تيرم يبقى فيها 1 على 2 n زائد 1 تغمبلاس k باغ n وهذه يبقى فيها لو بروميي تيرم يعني تغمبلاس k باغ 1 يعني 1 على n بلس 1. دونك هذه خصنا نردو لها البال. رجعوا للتمرين تاعنا. Alors montrer que quel que soit n de n étoile عندنا h ديال 2n moins hn supérieur égal à 1 demi. Donc soit n de n étoile on a h 2n moins hn est égal h2n donc la sommation de k allant de 1 jusqu'à n de 1 sur jusqu'à 2n de 1 sur k. hn c'est la sommation donc من 1 jusqu'à n ديال 1 sur k. هذه je vais utiliser la relation de Charles donc على شكل deux sommes. Je vais la découper en deux sommes. Donc la première somme هي k allant de 1 نحبس في n باش يوقع لي التلسكوباج مع هذه ديال 1 على k زائد الاخرى دونك غتبدا هذا حبس في n غتعاود تبدا من n زائد 1 jusqu'à 2n ديال 1 على k موان هاد hn اللي هي لا سوماسيون من k allant de 1 jusqu'à n ديال 1 sur k. donc هنا je simplifie est égal à la sommation من n plus 1 jusqu'à 2n ديال 1 sur k. donc je dois montrer qu'elle est supérieure égal à 1 demi. نكتب بعدا لي تيرم تاعها باش نعرف شنو غندير. donc هذه غتعطيني 1 sur n plus 1 plus 1 sur n plus 2
jusqu'à le dernier terme هي 1 sur n plus donc غتكون 2n. دونك كامل هاد لي تيرم هادو دونك سون سوبيريور ايكال شكون هو الصغير فيهم هو 1 على 2 ان. دونك chacun de ces termes يعني عندك 1 على n زائد 1 est supérieur ou égal à 1 sur 2 n. عاود هاد الاخر كذلك 1 على 2 n زائد 2 supérieur égal à 1 sur 2 n. دونك عدد نتاع هاد لي تيرم هو n. Là, tu fais la différence 2n moins n زائد 1 عفوا 2n moins n moins 1 plus 1 هي n. دونك هذه supérieur égal قلنا كل واحد فيهم supérieur égal à 2n. العدد نتاعهم هو n. إذن n على 2n هي 1 1 demi. دونك كنا مونطري ديزولي مبقاليش المكان داكشي علاش. دونك لقينا supérieur égal à n sur 2n اللي هي 1 demi. Alors, علاش pour pouvoir déduire que la limite quand n tend vers plus l'infini ديال hn est égale à plus l'infini. Donc on va raisonner par l'absurde. On va supposer que cette hn est convergente. Mais d'abord on va montrer qu'elle est croissante, qu'elle est monotone. Donc on va, c'est-à-dire toujours soit n de n étoile, on va utiliser sa monotone يعني hn plus 1 moins hn. donc hn plus 1 moins hn هي tout simplement il va nous donner 1 sur n plus 1 donc أكبر من 0. donc elle est croissante. Maintenant elle est croissante, on va donc montrer par l'absurde qu'elle est divergente, c'est-à-dire on va supposer qu'elle est convergente. Si on suppose que hn est convergente يعني hn il va converger vers la limite L. H de n aussi une suite extraite et converge vers cette limite L, n'est-ce pas؟ يعني اشنو غيكون عندي H de n et converge vers L, hn et converge vers la limite L. donc وحنا لقينا H de n moins H de n donc عندنا H de n moins hn est supérieur ou égal à 1 demi. L, donc L moins L, 0. 0 est supérieur ou égal à 1 demi, ce qui est absurde. Donc hn est divergente. Je répète la méthode. quand hn, on a supposé qu'elle est convergente. Donc elle converge vers une limite L. C'est la suite extraite H de n, elle converge vers cette limite L. يعني L moins L c'est 0. 0 supérieur ou égal à 1 demi, ce qui est absurde. Donc hn est divergente. Maintenant on va démontrer ça par, on va utiliser les suites de Gaucher. Je rappelle, c'est quoi une suite de Gaucher? Une suite de Gaucher, il y a une suite liée à partir d'un certain rang n0 par exemple. Donc il a quand convergente donc vers donc une suite de convergence, c'est une suite de Gaucher. يعني à partir d'un certain rang n0 واحد رتبة معينة كياخدها n. لي تيرم ديال هاد السويت ما كيهمناش هاد لي تيرم الاولين، كيهمنا à partir من هاد n0. دونك لي تيرم كيولوا محصورين في واحد المجال متقاربين بيناتهم في واحد المجال. السونتر ديالو باغ اكزومبل لا كانت الكونفيرج فيغ ال، السونتر ديالو ال، يعني هنا غيكون عندك ال بلس إبسيلون وهنا ال موان إبسيلون. هذا الانترفال هذا يعني كيولوا متقاربين. سيتادير يعني المسافة ديالهم كتكون أصغر من إبسيلون. يعني مهما يكون إبسيلون اللي خديتي كبر من زيرو فإنه يوجد سويت دو غوشي ان زيرو ينتمي إلى ان تلك مهما يكون إلا خديتي n و m أكبر من هاد n0
أكبر أو يساوي. دونك أشنو غيكون عندك؟ غيكون عندك إلا كانت هاد U باغ إكزومبل ولا هاد اش، نفترضو هاد اش نسميوه هنا اش، يعني اش ام موان اش ان خصها تكون انفيريور ا إبسيلون، يعني المسافة بيناتهم متقاربة. هنا اون فوا بوزي ام هي دو زين و اش ان، يعني خص هاد اش ام دونك تكون موان اش ان صغر. دونك حنا لقينا اش هاد اش دو زين موان اش ان سيبيريور ايكال ا إبسيلون. خصها تتحقق كيلكو سوا هاد إبسيلون اللي غتاخد يكون أكبر من الزيرو. إلا خدينا إبسيلون سي اون بوز إبسيلون باغ إكزومبل كيساوي 1/4، واش هاد دونك لا ديستونس واش اش ام لا فالور ابسولو ديال اش ام موان اش ان صغر من 1/4 لقينا راه سيبيريور ايكال ا ان دومي. دونك ce qui prouve que cette suite n'est pas une suite de Gaucher, donc elle n'est pas convergente, elle est divergente. دونك جو رابيل اوسي واحد الحاجة، إلا كانت عندك واحد لا سويت مثلا يو ان سميوها ناقص واحد على بويسونس ان، دونك اسكو سي il converge كتكون عندها اون سول فالور d'adhérence il s'appelle valeur d'adhérence. ولكن هاد لا سويت ان موان ان عندها دو فالور d'adhérence. première valeur d'adhérence هي موان ان و deuxième valeur d'adhérence هي ان. Donc elle est divergente. Même si elle est bornée, elle est bornée, mais elle n'est pas convergente parce qu'elle a deux valeurs d'adhérence. Donc une suite convergente, elle a juste une seule valeur d'adhérence. Donc à la fin de la séance, ce que vous devez donc savoir, هي هذه بالنسبة لهذا UN فاش دير UN plus 1 il faut faire attention. إلا كان عندك par exemple N إلا كان هي الكا دونك سي سامبل كتجي تعوض N par N plus 1. دونك وهذا بالنسبة لي سويت extraites. Donc ils convergent vers la même limite إلا كانت لا سويت UN convergente. ولكن واحد الفكرة ثانية غتشوفوا دابا حنايا كنناقشوا بعض الأفكار. قلنا هاد يو ان إلا كانت بورني بحال هادي دونك لو تيورم دو فيلزانوف-ستراس كيقولنا أنها اون بو اكسترير على الأقل يمكن نخرج منها دو سويت اكستريت كونفيرجونت. يعني مثلا هادي يمكن نخرج منها هاد اي دو زين باغ اكزومبل اي كونفيرج فيغ ان، ولا هاد اي دو زين بلوس ان اي كونفيرج موان زين. دونك يمكن نخرج منها واحد لي سويت سو سويت كونفيرجونت إلا كانت بورني بحال هاد يو ان كتساوي موان زين على بويسونس ان. Donc merci pour votre attention, à la prochaine avec de nouveaux exercices.